Aro ajikali dunia te Christian manu khan tu thik pra dukh pai ase. Ki karni ase koile aro bi aji date 23 Monday ekdum morning phale Damascus laga dangor church ekta te Christian manu khan pra mass laga enika participate kuri thakishe koi ase. To itu time te manu ekjon pra banduk pra andaz pra enika Christian manu ke mara shuru hoishe, aro tai nijor pra tai logote bomb khan bi bukhi kena ahi kena tai nijor enika phati kena tai logote kam se kam manu 19 morai dishe koi ase, aro manu more than 50 jon tu thik pra jokhom pai kena ase koishe. Itu Bible pura manu khan tu Damascus tu kot te ase itu bi jani kena thakibo. Itu tu Christian history laga related te ase. Aro itu tu case investigate kura manu khan pra koi ase Islamic State laga affiliated ase koishe, mani Muslim khan Islam laga state phale pra ase koishe. Ki karni enika Muslim khan tu aro Islamic State khan tu Christian manu ke ghing lage najane, hoile bi aro bi enika ekdum mon dukh laga Christian karni khobor ulaishe. Itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dusra khobor tu enika ase ki Saturday te Mizoram laga excise aro narcotics laga minister pra parliament te pura manu logote janai dishe. Mizoram laga state te more than 14,000 tati Mizo manu khan tu itu kha sa laga kha laga tu chari kena itu biya laga injection loa laga tu enika more than 14,000 pra loi ase koishe. Apni khan bhabna kuri sabi, 14,000 youth khan pra enika drugs laga tu injection pra tai khan laga body te enika laga tu aro itu tu ekdum biya ase. Itu laga related te jana manu khan Nagaland te iman bishi thakibo na nai koi sabi, kila mani itu bhabna bi kuribo napara laga ase. Itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dusra khobor tu enika ase ki Mizoram aro Myanmar laga border phale Assam Rifle thaka khan pra khobor paise ki tati phale kunba manu khan pra illegal laga saman khan bukhi kena aha ja kuri ase koishe. Itu karni Assam Rifles khan pra itu khobor pa logo logo itu area te choto moto laga enika check post banai loi kena gari aha ja kura khan pura ke pura check kurishe koi ase. To itu time te tai khan pra itu tiger laga dat itu bi paishe koi ase, 4.5 lakhs laga itu poisa dam, aro dusra banduk laga guli khan banabo para laga powders khan bi 150 grams paishe koi ase. Itu karni apni khan hushar kuribi. Nagaland te tu itu gun powders khan tu legal ase kobo koile, kila mane Dimapur te pra moi khan kiman kinibole mon ase, kini kena bosti te jai kena cartridge laga guli khan banai kena shikari kuri thake. Hoile bi enika olop sensitive hoishe koile apni khan laga nam bi newspaper te ulabo, nam sam baba laga aro bosti laga nam khan bi pura milai kena, aro specially tribes laga dangor baba khan culture ke ekdum respect kura manu khan, moi khan karni tu moi khan laga practice ase, hoile bi law hisab te enika tiger laga dat khan necklace khan banai kena bukhia khan bi illegal hoi jabo. Itu karni apni khan bujibi ki laga jaga te bukhi kena jabo lagi ase, ki laga jaga te tu lukai bole ase, itu khan bi janibo lagi ase. Itu karni itu bi awareness khobor nishina apni khan ke janai di ase. Aro itu laga khobor tu apni khan kunba bi jani kena thakibo. Itu screen te sai sabi, Assam laga duita district te aro bi African swine fever tu bishi biya hoishe koi ase, aro etia ba 3 months nishina hoi jai ase koishe. Aro itu tu gauri laga ekdum biya bimar ase, itu corona virus nishina ase, itu janwar laga side phale tu. Itu karni hushar kuribi, kila mani specially yate Dimapur te moi khan gauri laga kiman kini kena khai ase, bishi bhag tu Assam phale pra supply kuri kena ani thake, aro itu laga mangso khai kena moi khan laga ghor te enika phekaise koile nijor laga itu gauri khan bi mori jabo automatically, kila mani itu tu corona virus nishinai ase. Aro kunba tu enika pig pali kena SBI bank, aro kunba tu itu bikhai kena bike kinibo, gari kinibo, ghor banabo, ki ki kuri thake. Hoile bi etu bimar paise koile bhal nohobo, aro apni khan tu mangso bi bikhabo naparibo, khabole bi naparibo, ulta enika phekabo lagi hoi jabo. Apni khan laga poisa bishi barbad hobo. Etu karne hushar kuribi, aro etu laga khobor tu awareness karne apni jana manu khan logote bi share kuribi koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dusra khobor tu enika ase ki, aji Monday date 23 te aro bi Iran khan pra Israel te tai khan laga dangor missiles khan, etu bi specially ballistic missiles khan tu more than 15 enika phekai dishe koi ase. Aro tate Israel laga buildings khan thik pra barbad kuri dishe. Kila mani normal missiles aro rocket khan nahoi, ballistic missiles khan ase. Aro etu khan tu bishi fast ase. Israel laga Iron Dome bi take down kuribo napari kena enika direct Israel laga public laga ghor khan bi girai di ase. Aro enika Iran aro Israel majate dangor khobor ulai ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro etu logote ja kali Sunday te pra Iran laga parliament khan pra notun resolution ekta pass kuri dishe. Aro etu resolution tu supreme leader pra sign kurishe koile tai khan laga under te nodi ekta thaka tu ban lagai dibo koi ase. Hoile bi koa nishina supreme leader tu bunker te lukai kena ase. Etu karne etia tak tai pra sign na kuri kena ase. Nohoile etu sign kurishe koile dunia khan tu bishi dukh pabole ase. Kila mani koa nishina Iran laga parliament khan pra etu resolution pass kurile bi Iran te tu supreme leader pra full power use kure. Tai laga hath te ase, etu reject kuribole bi, approve kuribole bi. To Iran laga etu supreme leader laga etu resolution te sign laga logo logo dunia khan bishi dukh pabole ase. Ki karne ase koile, yate Indian Ocean koi kena yate phale tu India laga navy khan pra nodi ekta control kure, aro kun bi tate gushibo naparibo. To etu nishina Iran te bi etu laga specific jaga te tu Iran laga navy khan pra control kure. Aro most surprisingly, dunia laga kha sa laga 20% tu etu nodi bar kuri kena aha ja kure koi ase. To dunia laga 20% apni khan bhabi sabi. Aro etu karne ek sal te more than $600 billion laga transaction tu etu rasta te pra kuri thake koi ase. To dunia laga more than $600 billion ek sal te loss hoise koile apni khan bhabi sabi. Etu karne dunia laga saman khan tu thik pra mehenga hoi jabo koi ase. Aro specially China, India aro Japan, etu tinta country khan tu thik pra affect hobole ase koise. Aro etu matlab tu India laga tel tu 100% dam uthibole ase. Gari te petrol, diesel khan laga tel khan tu thik pra dam uthibole ase. Aro USA khan bi thik pra dukh pabole ase koise. Hoile bi koa nishina enika China, India, Japan etu khan bi bishi khabole ase koise. Kile Iran khan pra enika kuri ase koile, recently USA khan pra Iran laga nuclear facility te enika bomb gira karne etu laga jawab di ase. Aro etu laga nodi bon kuri dise koile thik pra dunia khan tu suffer kuribole ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dusra khobor tu enika ase ki Russian government khan pra clearly dunia logote janai dise, tai khan tu ite USA government logote kotha milibole ekui plan nai koi ase. Kila mani USA khan pra etu Russia khan pra support kura laga Iran country te enika bomb girai dia karne, aro etu karne Russia khan tu olop khushi napai kena ase. Etu karne etia ekui plan nai koi ase. Aro etu tu USA khan pra Russia aro Ukraine majete negotiate kuri dibole koshish kura tu olop biya hoi ja nishina ase. Hoile bi Russian government khan pra koi dishe, jodi kiba emergency hoishe koile, tai khan pra kite meeting kuribole mon ase, immediately arrange kuribo para laga tarika ase koishe. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dusra khobor tu enika ase ki, ja kali Assam laga Chief Minister pra media logote janai dishe, etu 2025 November phale pra Assam laga jaga ekta te tai khan pra power project ekta ani ase, aro etu laga dam tu 40,000 crore laga ase koise. Aro inika Assam te ania tu Chief Minister pra koi ase, Assam manu khan ke job dibo karni aro develop kuribo karni ase koise. Aro iti 40,000 crore laga tu chari kena aro dusra laga inika semiconductor laga unit khan laga business khan bi Tata Group khan pra 26,000 crore laga tu aro bi Assam te develop ani ase koise. Apni khan bhabna kuri sabi, Assam te development tu olop bi inika Nagaland logote compare kuribo naparibo. Aro itu logote inika milai kena more than 60,000 crore laga ek saal te pra achanak pra develop kuribole ase. Olop bi Nagaland aro Assam te compare kuribo naparibo. Aro itu karni Assam laga government khan bi etia tu olop bi nalukai kena ki ki laga dangor inaugurate kuri ase koile, kila mani recently Assam te yate Nagaland border phale medical college ekta inaugurate kuri dishe. To itu time te tai pra media te janai dishe, etia Nagaland te inika laga college nai, facility nai. Itu karni Nagaland te manu bishi yate ahi kena tai khan tu benefit hobole ase koi kena media te inika openly janai dishe. Apni khan bhabi sabi, iman tak inika koi ase, etia tu nalukai hoishe. Kila mani tai khan pra janishe, Nagaland government khan tu ikui kuribo naparibo koi kena. To iman tak laga hoishe, itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dusra dangor khobor tu inika ase ki, USA laga business company ekta khan pra flight ekta develop kurishe koi ase. Itu bi passenger laga flight. Aro itu laga flight te teli olop bi nalagibo, pura ke pura electric pra power kuri kena jai ase koishe. Aro tai khan pra itu tu already test kurishe. 130 kilometers passenger khan bukhi kena jaishe. Aro itu bi tu laga bhora itu khali 700 rupees thakishe koi ase. Mani Dimapur te pra Zunheboto ja nishina inika jaishe. Aro itu bi khali 700 rupees laga bhora iti pra. Aro itu bi USA te. Tai khan pra janai di ase, USA te inika chopper khan booking kuri ase koile, khali chopper laga teli laga dam pra hi 11,000 rupees pra bishi ulai ase koishe, bhorai laga tu chari kena, khali itu teli laga dam te pra. Hoile bi tai khan pra electric laga banaishe, itu karni etia tu 130 kilometers laga journey jai ase koile, passengers khan tu khali 700 rupees hi dibo lagibo koi ase. Aro itu matlab tu kiman bhal laga ekta technology inika develop kuribo parishe, apni khan bhabi sabi. Itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dusra khobor tu inika ase ki, ja kali Sunday evening phale West Bengal te chor kura manu khan pra dukan ekta te gold aro diamond khan bikha laga dukan te gusishe, aro tate six jon thakishe, kunba tu tate laga customer nishina gusishe, aro kunba pra inika banduk khan loi kena tate dukan te gusi kena tate laga security guard khan tu banduk te pra inika rukhai loishe aro bandi kena rakhishe, aro itu dukan bitor te itu gold aro diamond khan kiman ase pura ke pura chor kuri kena polaishe koi ase. Aro itu laga dam tu 15 crore rupees thakishe koi ase. Apni khan bhabi sabi, daylight robbery ase, itu matlab tu inika nalukai kena din te pra direct dukan te gusi kena 15 crore laga dam tu chor kuri kena polai dishe. Apni khan bhabi sabi, aro tate laga police khan pra manu dui jon tu suspect kuri kena arrest kuri kena rakhi ase koishe. Hoile bi inika India te openly inika chor kura tu bishi biya ase. Itu karni itu bi update apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi. Ita tak bi sa ase koile moi la video tu share bi kuri dibi, like bi kuri dibi koi kena itu bi apni khan ke request kuri ase.